Kalian mau pakai sound effect kayak tapi nggak tahu nyarinya di mana? Sini gua kasih tahu. Hai, selamat datang di Ngabuburit Berinfo. Ya sebenarnya kalau nyari di YouTube aja juga bisa sih, tapi pastinya bakal makan waktu. Dan kalau misalnya nggak pas, kalian harus mikir lagi dan nyari lagi harus mau pakai sound effect yang mana. Nah, ini ada web yang namanya, di sini ada list-list sound yang lagi viral. Nah, kalian bisa cobain aja dulu soundnya kayak gimana. Terus kalau kalian suka sama soundnya, tinggal klik terus download. Gampang kan? Oke, selamat mencoba.